So-arlo lapen hemtun kachelana. Pirthe along monit atum kamatha lake hemtun alonglo pulote pinso atumsi kiri karlan asai an ke keklem lapen so-arlo atum ke hemtun arlo asai pudamlonang, osomar kachelana, hemrit kapangthir, kitun kedang heihui si keklem pusi kachethanthan. Labangso sai kachethak amo lake monit atum kamatha lapu anchot kalisi ke-ongdung atum angho pen kapebar seta penang an arjulong. Lake isi pirthe aronlo pusi penang an atum ke ningje titi. Bonta lake aphrang phrang alamlo. Pirthe kachelarvoi asonthotsi kapaphrangpik apirthe along ke laso kamatha mate penang an amonit atum kasemar aron ongdung atum akamatha along pen preibomlo. Lapen keduk keplang pu alam avepin pen ke-ongdung atum ahemtun along ke so-arlo atumsi kiri abang mate a-an dam keman theklonglo. Lo thekser aso-arlo atum lo pulote sorkar amo along kalite kaprek along pusita voreng avarsai kachoklem pen danglok beha bepar kephir kethak heihui asai pen hemtun kachelana ketheklong dopik khangjang. Lasonsi lo kacharlidun avarsai kelongle a-arlosomar atum pusitame anong arni kangdat, han kejor, hor kedang lapen kejor, kephir kethak lapen beha bepar anat ke-ongdung aso-arlo atum kengkam kachejordun theklong. Kaprek adim kejong pahelolepin pen Karbi Anglong arlo le ili chelangdam pusitame beha bepar anatthu punon, kephir kethak anatthu punon, lapen sorkar ahin mate kali pulote private along pusitame so-arlo atum sai keklem aphai kebat asonsi theklong. Kephir kethak anatthu pu abang ke hako pen non pu-an setame Karbi akhei along ke so-arlo atumsi thakbom pangchobom pen vangbomlo. Lapen pini an setame so-arlo atumsi laso amo along vet ke arjap thip pen aphrang anat kengkam chejorbomlo. Lapen anpar kephir kethak tang ape ari kejor akulat pusitame so-arlo atum kangpu penang an theklong. Pudamlonang BB Embroidery, Choi, The Peacock House, Honki Honki, lahei ke Karbi apindeng sumpot kejor akulatlo. Lapen Karbi aso-arlo atumsi kachepahemphi mate kangpu saidelo. Son thakthaksi him kasemar anatthu pusitame The Baking Delights, Elvis heihui sitame so-arlo atumsi kachingpu saide. Lake beha bepar amo anatlo. Lasonsi voreng avarsai anat le langdamlo pulote Karbi Anglong arlo District Commissioner pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council arlo Karbi aso-arlo atum penang an arpu kethe achokamar asai keklemdun atum do. La-anchot kalisi Assam angkang arlo pusitame police officer pen danglok college along professor heihui asai setame Karbi aso-arlo angbong keklem atum do-o. Lapen ke doctor, nurse pen danglok se kelang asai along Karbi aso-arlo atum penang an adim kacheraidun lapuson ili theklong. Lapen anpar Karbi Anglong arlo penang an adim ke hithi kulat along setame beha bepar amo anat ke Karbipi atum kachepahemphu pon dopik khangjang. Pudamlonang han kejor, pe ri keroi pen danglok kulat kethe setame kangpu atum do lapen kachongdatdun atum ta ke-ongpe do. Lasi Karbi so-arlo atum hemtun along kachelangdun mate achor along kacherapdun lake hem asaidet lapu kali, bonta kiri karlan anat setame kacherapdun thepik khangjang. Karbi aso-arlo atum kenangsot ke hemtun kalana pen anpar hong along kachongdat mate kiri karlan kacherapdun atum angbong pen inut banghini aphan kachingki lapen karju ateng pulote Alangtumsi hemtun along kiri karlan asai jasemet ke kachepahemphu mate hemtun a-andam keman thekdamlong. Penang ahemtun along ke pinso atum abidi sore kave anchot ta kalisi, kiri karlan avarsai kave lapen alat akrong kachinine pen ajoksi so-arlo atum kiri karlan asai anat chejokdun nangkok pu atum ake-ongpi do. Ejahak ahemtun along ke pinso kamatha krang lapen kangri kangkrang kirim pen ajok hemtun aphan kachelang kapangkre, laso ajok achor mate apiso apangsi sai jokje pen kiri karlan arpu deng nangkoklo pu ahemtun tame Karbi akhei along ake-ongpi do. Ne han chojor chot pu nangne, osomar aphan lo kapacharli, kecho kejun, pe ri an ta ne phuthaklo. Ne hem asor ke ingthanglo hor kangri, ingtinglo hor kangri, pirthe thangta chinine. Ne le klem voive pute, an ta kehumlo ne hemtun ke, pusi inut Sika Beypi Diphu Serlongjon asor neliphan nangthanlo. Ne ke aphrang ke choklemdun jokphlot, aphrang ke hong asai la-an cheparengteng nangne. Bonta non ke ne hem asor chevoijui amat nesi cheparengteng nangkoklo. Athe osomar ta bikreilang lapen lo kacharli saidelang pusi puthot inut Kareng Teronpi ningjelo. Alang ke medical department alongsi fourth grade avoreng avarsai choklemdunbom. Lasonsi monit atum kepho kachetong prekjam ajoine seta hemtun along archak mate a-andam keman aphai penang an do lapen arni kedam aportinsi aphai batbomlo. Bonta kasangkropi asonson ke amethang lo kethekser ajoine amethang aning kehang pen voreng avarsai keklemji aning hanglo. Asontin amat ke pinso aphan mate epenan aphan chonghong lok puke ar-i-e. Lason ajoksi hem asor le voreng avarsai do pusitame ne ta keklemlo pusi alang nangchethanlo. So-arlo atum amena ahem kachepangchoji aphan pura do-an ajakong chitiphak pensi sai klemlo. Hemtun along inut ahem aripi, hemtun kachepangthir, osomar kachelana, lapen hem isi aphan kiru kethai, kirim kibi, lake lamso kalim binong. Lapen anpar voreng avarsai kachoklemdunthu, lake ansose si anghor themuchotlo. La-an angbong setame so-arlo atum arjangvet pen laso anghor inghorsi rat amek angden along ingtangkring pen boche sonse dunbomlo. Lake so-arlo ajakong thepik binong pu angtheklo. Kiri karlan asai lapen hemtun arlo asai keklem kacheparjangtang lake jakong kave apot le keklem lapu kali. Bonta lahei asai kedam cheparjangvet kethek lahenlo so-arlo ajakong alirlo. Kardom.